Ok, vamos a empezar con el unboxing. Vamos a empezar con el unboxing de unos audífonos llamados Mattel Fusion Metal Fuse Earphones. Ok, estos audífonos, pues como podemos ver, tal vez no son muy reconocibles debido a que tal vez la empresa no es todavía pues, de las más reconocidas, pero por lo que estuve viendo sus especificaciones y eso parecen buenos. A ver, vamos a empezar con abrirlos. Ya. Espera. Ok, ya están listos para sacar el empaque. Es que si no, una mano nomás no se puede. Muy difícil. Salta la verga, güey. Bueno, ahí está. Ok, aquí tenemos la póliza de garantía. Ya. Es el empaque principal. Bueno, aquí es donde vamos a ver como la parte de afuera. Está bonito. Y este es el empaque ya, así que pues donde debes abrir para sacar el producto. Pues voy a ver cómo lo abro porque si no... ¿Quieres sonido fuera de este mundo? Con Mattel Fusion no tienes opción. Aplastantes, bajos y altos asombrosos. Parece que tienes un equipo de sonido en la cabeza. Bueno, quizás si lo tienes. Y bueno, este es en español y también está en inglés. Eso, un año de garantía con la empresa oficial, hecho en China. Bueno, como sabemos, la mayoría de las cosas están hechas en China debido a la manufactura tan barata. Y vamos a abrir estas cosas. Ok, aquí ya lo estamos abriendo. Lo estoy sacando. Ahí está. Bueno, como podemos ver, trae gomas para cambiárselas en caso de que no te acomoden las que trae por así que predeterminadas. Ajá. Aquí están los audífonos. Déjame ver cómo está esta basura para quitarlos bien. Verga. Aquí. Ahí está. Bueno, aquí están. Como podemos ver los audífonos. Cómo son en sí. A ver. Más de cerca. Son Mattel. Ahí están los audífonos. Pueden ver. Y aquí está el para contestar llamadas, poner pausa o cambiar canción. Y acá está el micrófono. Como podemos ver es una de 3. O sea, no es sonido mono, sino estéreo. Y aparte tiene el micrófono. Este de entrada. Y es de este tipo como acostadita y no es en vertical como las normalmente son. Y tiene como un reforzamiento aquí. Esa parte para que este cable no se doble o se maltrate. O sea, para que no se zafe tan rápidamente. O sea, te dure bastante. En sí su precio es de 169 pesos. Los consigues en el Walmart. Sí, que muy patético lo sé, pero sí, los consigues ahí. Y pues voy a probarlos a ver qué tal salen. Ya les subiré mi opinión. Gracias por ver el unboxing.